News viralok tana, alinyo min do ayar do kaling etan taikena. Jachi Ahmedabad to England senok taikena mido aeroplane, jachi uda gadi ko kajiye, ena senok taikena. Mendo ena rea durghotona howa kana, jachi air crash howa kana. Do ende isu pura ho ko taikena tiyu. Hello juri ko, tisinya nama vlog video re saben koge aling pate johar. Tising hoba tana Rojo porob, do okon pa ko cha gapa ko porob en tana, ar ale do tising 14 tarik tising le porob en tana. Do Rojo porob re chikan chikan item ko bu bai kena, ena ko dola soben kote ge ayar paing dekhao bu. Do okoy ko 14 tarik ko porob en tana, comment box re ole pe, ar je 15 tarik porob en tana, inku comment box re comment kate kaji pe. Dola tobe ayar pa tana, mosla ko ko ready tana tabu. Item bai. Ne juri ko mosla kosa chalu kana. Ne jili joka bu isino lagi ne. Tara do bu ladeya, ar tara do bu khichdi ne. Do dola, jilu bu khanju no lea, mosla howaena. Jilu bu khanju keda. Ente nena joka bu kosa no lea. Kosa no kate na tara do bu odong hataya, jachi ena lad lagid. Ne finally chawle bu dul keda. Nena do khichdi ne, honda tana bu joka bu ata no ri mi dodek. Ata no kate do joka baniya da ko mane bhaja no achi. Ena mente joka mi dodek bu ata no ya. Do nele tana bu, chilka taja nelok tana na. Ne finally ata ba katen da ling dul keda. Do da do joka pura no dule ta, chika che mid poila chawle ema kana mane joka chelang do pere no ka. Da to ena hisab do anja isinoa. Ne juri bu nel di tana, nena do holong tana, chikate abu ma kabu hero kar ma kabu jom di holong ma, do hero ar bu hero ente, joka na do ata bau no kada, do ata ente joka ne jilu bu nele tana, jilu neka isin ente joka rase tain ke, do ne lolo no gea, do auri joka topa no le abu, ente joka rai no kane te bu sipi ne, do nele tana bu, chilka bu bai tana ne charpa na, ne do charpa lad ko kaji ne. Ne juri ko bu nele tana, sui no tana bu do sasang ka da ena, ento sasang bu em no keda. Do sipi tana bu, bani te bu milaw thik ya. Ene tana bu lad ya, charpa lad bu bai ene. Ne juri ko finally hobayena, sipi seka keda bu, pura milaw thik kena. Do na ne tabu abu Mrs lad bai tene. Do sakam ne enka em keda, en chetan re lad na otai tana. Te da joka joka em no tana, chikete mantar do lata na tir re bani te ka baine. Do ena te joka joka da em le re do bani e. Do nele tana bu chilka tabu bai tene ne. Eto akada chika ge. Ne first bar ayo bai tene, udum no ai tene ling, nika bai mente. Do tala, nele tana bu ayar pa. Chilka taja bai tene ne, gol ge gol. Nena do sarjom sakam kore ge bani da jome te do. Sarjom sakam lad ko ge. To ne eset keda, ne neka juri. Eset kete na na. Ena joka tukui eset no ya, chikete bantar nen chetan re, ede jogar nandwa re, to nuru uman ena hisab te joka hanta neta tukui mide tana, latar re patala lo. Ne, nel tan ga tukui tene. Gota tukui uba keda na do. Tene tukui uba katen, nanda nepar bu lolo thike kede, chonda keda bu na chula re, do ena re khanju ene. Ne juri ko, nel tan ga bu, nandwa re lad na khanju keda, ente dhiri te joka teno keda, endo anjan o isinoa, dhiri te tener do. Ne juri ko hobayena, finally isin hobayena. Isin hoba katen chilka nelo tana, nele tana bahut item ge. Bahut mast. Ado holong re aro nang baniya da koa. Nena do ata charpa tana. Do ata to joka min bani ka dawa. Lebe do lebe ge reo. Ne juri ko lad ko jom ba hobayena lad o. Ente khichdi ko, khichdi ko jom bayena tisin rojo porob ria. To nen nama suti ko abu ma cheda ko aji ayar te toro nen porob pura mena nika lad bai tia ko chi nama suti bostro horo lagi. To abu min kabu adana nena rojo porob bisoy te, jai ko adan re tana, jai ko pe adan re to comment re box re comment kate kaji pe. To tisin mido isu duku ria kaji je news viral tana, alinyi min do ayar to kalinyi tan te kena. Jachi Ahmedabad to England senoq taikena mido aeroplane, jachi udaq gadi ko kajiye, ena senoq taikena. Mendo ena reya durghotona howa kana, jachi air crash howa kana. Do ende isu pura ho ko taikena tiyu. Do isu bhayanak howa kana, en video bu nel redo, ena CCTV footage na. Do isu duku ge adaoq tana, ar mido nega hahara reya kaji do nena tana, je ena bhitir re te mid ho banchawa kana. Do ini okon kate banchaw ena, isu tajub ge adaoq tana, ar chena bu kajiye, Siny Bonga torang nika ol lada akowa nasib re, do chena bu meneya. To thik geya, pura video kabu jilinya, nen video do nede ge bu michideya. To nen channel re jai ko bu nama ge redo subscribe noq taq pe, juri gati ko taq pura te pura share pe, ar nen video chilka pe adageda comment madhyam te kaji pe. To pura ka kaji katen, ma tobe saben koge johar.